Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Zion khou lungmei nunc kau rana swan o, he tingpuk le kandih nai lana kau rana o. Kalam thu nang ta guloumeipu, nang ta swmlou khang rui guang puni. Chingtuan guay khou guaynow dui le nkhuay dui luang puni. Kalam thu nkhwan saengmei muhzwng guang a, Jerusalem ta tiduaklou ni. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Ravguangc aniu kum puni, kamei David kaikhwang khou guang lana kaguang bam khou dung puni. Nangniw kata how lana, neihla zaeng gayna alam puni. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Zauclou Israel tuang nthanmei ta how puni, nangniw khou kamei tii howlou puni. Israelmei nunc rui Zion ching khou guang datna, mi khou tei neihlana swan puni. Ravguangc hei aniu ta gakloumei nggi khatni pumtan e, kaguangcdic kiu kandih tintow nganv gum lik puni. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Zauclou kaipouc kahak tei how puni, kalatryan guay kalai zat mak ge. Kamei kaluak kalat guang mak sini, chang khana phaeng zauc bam o, kalam thu thay mak dat khou kamei guang puni. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Phuairiau khou zikdui kailou kum kamei kai puni, mi tingmik nung kiu nchummei rui ri ngam puni, nchu nzaengmei suaihiam rui padik ni. Kandih guang guay rui kakhou guang a chakhwang tiilou puni, zat kathui rui kata siam rui sw puni. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Aniu khang angana kiu pualou the, kazanc ngam pri rimei guang e. Kapu guang David bampaeng khou kamei dung a, guang tu ni guang tuang rit kamei phunglou ni. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Kauliangmei guang kaidai Bethlehem, kapaloumei Israel guang nang khou rui guang puni. Kamei guang nimei kiu, kanganv makmei gaanvmei louthuan neimei kum puni. Kandih khou zat guayna rui thuanna nang hymdaihmei tei swan ni. Tingsaengzaeng khang tingkauh le kandih khou hei kamei guang tuna lung bam puni. Aniu guang kaipouc na guang the, guang o aniu kalum di khou. Isaiah kabamv 40, karian 3 khou rui 5. Neihlamei cham. Khwan akhat kumna kauc pat re, Ringhpouc khang tazikramv khou chaeng kasiamh tho. Aniu Ravguangc khang sipungram khou chaeng swn than tho. Nzaeng baek guay thuan padik tho. Luang but guay sw kazaeng kei tho. Luang ram guay tei nzaeng nguan puni the, khatni kabaek kabau guay tei kasiamh nting dinglou puni the. Hei khou kiu Ringhpouc tuang hym ndauh pat puni the. Mi kiu maansei zaat guayna rui how puni the. Mi hei Ringhpouc kahak rui nriakloumei latryan the. Mi hei Ravguangc lat re. Du thangc rui khwan gaymei chu e, kagaeng guang e zip sung ganv khou. Mang manmei guay nzian thau tho, gaanvphiu Khrista kiu guang bam the. Zian thaymei lauziu na guang the, atam khuay khou rui kalou khang. Nguan lun lung khang guay ryanrana kuaklou diu khang aniu nai kho. Tingpuk kandih damcloumei pu bang khat lun lung puan piulou the. Suanmei zay pum ta kalou khang kabaanc siam aniu thay mak khe. Chuzaenghmei apui Meri khou tingkauh zauzian sam keylou the. Nuan makmei kapumc khou lungclou tingkauh zauzian niw khou bamlou. Karakai kiu tuna pui e, charynmei baanchara lat khou tei. Baanmui rui kahilou makna liu chang sw lat kina pui sw. Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei Ravguangc khat khou lun lung kathumh. Tingsaengzaeng hymdaihmei nai diu, tingsaengzaeng thuan pui lu swan diu. Amen. Asei tuang gaychamv, Luk kabamv 3, karian 1 khou rui 9. Duilupmei John rui dinc ndauhmei. Guangcdaihmei Tiberius rui guangc tumei ruhna panguhmei kum, Pontius Pilat rui Judia khou guangc khin swmei, Herod rui Galili ramlang tuang disinpouc, kakaina Philip rui Ituria le Trakonitis ramlang tuang disinpouc, khatni Lysanias rui Abilene ramlang tuang disinpouc sw bammei daw, khatni Annas le Kaiaphas rui tingku sw bammei daw, tazikramv khou Zakaria nac mpouh John khou Ravguangc tuang lat guang the. Khoutei kamei rui nuanc guay kuaklou khang lunghlaicna duilup khang Jordan tuang gaengzaeng ram kapwm khou tatna dinc ndauh the. Muhzwng Isaia tuang latrik zi khou hyloumei kumna, tazikramv khou kauc bammei ganv khat khwan kiu, Poubauhmei chaeng tei chamdanv tho, kachaeng guay tei swn ting tho, nzaeng baek kathuic tei thuan padik puni. Luang but daihmei khatni luang but nthiammei kathuic ta sw kazaenglou puni. Kadip kadaengmei guay swn tinglou puni, taratmei chaeng guay tei swn diaulou puni. Kumna maansei katana rui Ravguangc tuang ringh bam tei how puni. Kumna kakhou rui duilup khang guangmei meic kangdai khou tei John rui sa the, Hei nangniw nrui kikta thiu, guang nimei latzan khou rui pak la tho twna nangniw khou thow rui dinclou puna cho? Nangniw lunghlaic pi tuang biumei thay nthay o. Aniw pupouc Abraham nai e twna nangniw rana sa thau bam rio. Ai rui nangniw khou sa e, Ravguangc thu mi taubut guay khou rui Abraham nac nunc tiipat khang ngam e. Ntawna sini thingbang guay maan khou nrih nchatlou bam e. Kumpui zaeng rui, kathay gaymei nthay makmei bang guay ta gaybauna mei khou phaylou puni the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Tingkauh le kandih neihla o, zingbut guay kata neihla na swan o, luang but guayna swan thau di, namei ching guay nzihmei riu diu, kalam thu Ringhpouc rui guang puni, kamei nunc khou zauzian lianlou ni. Kauthang rui ringh bammei ta zikdui kumna mati kai o. Kandih khou rui guloumei pu thau pat di. Poubauhmei nangmei nunc ta ningtowlou o. Nang tuang ringhbam tei aniu khou tiihowlou o. Nang zauzian aniu khou tiilianlouna, nang ramzian aniu khang tiilou o. Ringhpouc nang rui niw guang ta ndiu kai o. Tazikramv ram khou rui Zion ching tuang nganv, rimei nunc kaipouc nang rui guangna niw ta tiiduaklou o. Nang zauc pat ta howna niw guay nang zauzian phang puni. Nang chuzaenghmei niw khou nzanlou di. Lungning nthanmei rui nang ma khou nai lalou di. Poubauhmei nang ta thuanmei tei niw rui thay diu. Nang ringh bammei di kathui khou, nang ngam rui thauna niw khou guang o. Giu ga makmei bam khou tii lungclou o. Poubauhmei nian mak khou niw khou guang o. Niw nuan guay khou rui tii ri patlou o. Tingpuk lana niw khou kai o. Ching guay nang ma khou nung puni. Cherubim ruc khou nang rui guang tu bam the. Nang zauc pan tei niw khou tii howlou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, hymdaihmei tingsaengzaeng nai diu. Ravguangc muang khou rui patmei he ringhmei ningting, aniw khou nang tuang ningting tiilouna ro. Alung rui Poubauhmei ta thuanc ku e, ata guloumeipu Ravguangc khou abumaengh neihla zaeng gay the. Kalam thu kamei rui lungniammei bang ta ningtowlou the. Zauclou ntauhmei kathui rui ata sangaymei pui kau ni. Kalam thu ngammei Ravguangc rui akhang taanv taanlou the. Kazanc nthanmei e. Meic kin meic kin khou kamei rui zauzianlou e. Kata pingmei guay khou kabaanc puam tuang ngamdaihmei nchinlou e. Liantimei guay ta tiifak zinzalou the. Kamei guay ngamdaihmei guay ta guang bam khou rui tii keylou the. Ndapmei guay ta tiigulou the. Lungcgaymei guay ta ganv patlou the. Kamei rui kabang Israel ta nkhalou the. Kazauzian daihmei khou tei rui aniu pupouc nunc khou saloumei kumna, Abraham ta ningtowlou the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei khou ndaihmei sw di. Thow rey khou kumna ntaw ni khatni thei thang ni tap mak nga bam Ravguangc muang khou rui patmei he ringhmei ningting, aniw khou nang tuang ningting tiilouna ro. Lwmmei nunc ravsuai. Aniu rui dawlou khang Poubauhmei aniw lungning khatni panty tii kalualou o. Aniw tuang Pope, Bishop, amu swmei nunc, Catechist nunc khatni phuamling tuang kapi phungmei nunc rui Ravguangc tuang Bumaengh rui padikna aniw ta Jisu zauzian khou zay guang khang aniw kalum di khou. Poubauhmei aniw lungning khatni panty tii kalualou o. Mi Advent ganv hei aniw Khristianmei nunc khang huayneipui tuang kaganv khatni machwnna nkhwan bammei tuang kaganv sw diu khang aniw kalum di khou. Poubauhmei aniw lungning khatni panty tii kalualou o. Swnsi zaengsimei guay rui Christmas nungc khou Jisu tuang neihlamei tei laatow diu khang aniw kalum di khou. Poubauhmei aniw lungning khatni panty tii kalualou o. Ravning makmei chana puna nunc lungning khou ni Jisu hei pualou khang aniw kalum di khou. Poubauhmei aniw lungning khatni panty tii kalualou o. Aniw tuang ramnei khatni ramthuan hei guay hei Jisu rui nchamlou kanmei ravsuai khou kazauhna aniw kalum di khou. Tingkauh khou bammei aniw Pu, nang zanc thanmei sw kan diu, nang guang khatni guang kan diu. Tingkauh khou kumna kandih khou rui nang ningmei sw kan diu. Timei kathuic nei ta tu asei aniw khang tiilou o. Aniw khou nkhuailoumei guay ta aniw rui kuakloumei kumna, aniw rui khuailou kanmei guay tei ni kuaklou o. Kummei tiki thiammei khou changzaylou riu, kummei tiki simei khou rui aniw ta duaklou o. Amen. Suaihiam tiiloumei. Meic guayna Ravguangc tuang suaihiam laa khang pi bum kailou nuh the. Nangniw rui lwmmei theilayna Ravguangc rui maansei sw the. Kamei guang dat nimei hei rui katuang nthanmei riu rui tigaloumei sw diu khatni katuang suaihiam rui nangniw nuan guay khou rui tiduaklou diu. Amen. Ravguangc rui nangniw ramlwm ta titatlou diu, nangniw tuang machunmei guay khou neihla zaenggaymei nai diu khatni nangniw ramzian ta panty lungsing nganv khou tidailou diu. Amen. Nangniw ta guloumeipu Jisu Khrista rui maansei swna nang lev ringchamhmei khou nangniw neihla the. Kamei kahymdaihmei khou guang dat pwkhou tingsaengzaeng ringhmei panty rui nang khang swan tiilou diu. Amen. Ngamparymei Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Tau thu luaimei lu, Advent tuang lu swan nimei swan nuh the. Samudru katin mak kum, Ravguangc ramzian kanganv mak, ningtow khatni tingsaeng khang karamzian bam kani. Maranatha, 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 guanglou o Jisu. Maansei rui ningtha sw khang, maansei pang khou guang lung, how mak sini lwmmei tei san gay liangmei sw the. Maranatha, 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 guanglou o Jisu. Aniu ningmei machunmei Ravguangc le ncham e, nthan thiakna how puni, aniu panty luaipui nung. Maranatha, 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 guanglou o Jisu.